E mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, tē hōroʻa mai i teie taime, e te aho ora nō tātou, ʻia fāriʻi ra i te hōʻē mahana ʻāpī faʻahou ā. Nō reira, tē fārerei nei tātou i roto i teie faʻanahoraʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē tumu parau i te mahana hōʻē. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai ia tātou i roto i te hora nei, tā tātou e rātere atu i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i te mau motu Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, e tae atu i te pae Tuamotu, e Tuhaʻa Nuʻuhiva mā, e ʻoutou atoʻa i te Tuhaʻa Pae. E nō tātou atoʻa e i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te tīaʻi, te pārururaʻa tō tātou Atua. E tē ʻite atoʻa ra te pū faʻatereraʻa, e rāpae mai i te Pōrīnetia nei, tē vai atoʻa nei te mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau atoʻa mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua ʻoutou e haʻamaitaʻi mai, e tauturu mai, tāmahanahana, i roto i tō ʻoutou pārahiraʻa i te ara mai. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie hora nei. I roto pū ā ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻoia te ʻorometua Herehia, mai Bora Bora mai, nā roto i te mau rāveʻa natirara. ʻIa ora na e te ʻorometua Herehia, ʻia tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru i tō fāriʻiraʻa mai i teie taime nei. Māuruuru. E, ʻia ora na taeaʻe Sam, ʻia ora na taeaʻe Mauna, tātou pauroa tei ʻāmui mai, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. E tē tiʻaturi atoʻa nei ē, mea maitaʻi roa atoʻa ʻōrua i te poʻipoʻi ʻāpī. Tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine tei ʻāmui mai, e tāpapa mai i te hora, pēneiaʻe i te poʻipoʻi iho nei nā roto i te reo farāni, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. E tē tiʻaturi nei au ē, vaiiho tātou nā te Atua e arataʻi te ʻāparauraʻa nā tātou i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi, e ʻia ora na mai. ʻIa, e ʻia ora na atoʻa ʻoe te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai i tā tātou mau haʻapurororaʻa, ʻia tauturu e haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoe i roto i tā ʻoe tārere e mau ra. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te tau taime tā tātou e rātere atu nō te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nā te Atua tātou e tauturu mai. Nō reira, hou tātou ʻō mua ai, e heheu ai te parau nā te Atua, e pure tātou iāna. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore ia mātou te taʻata nei, ʻati tiʻa aʻe teie paraneta nei, ʻua vaiiho mai e ʻua vai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tae roa mai i rotopū ia mātou i teie mahana nei. Nō reira, hou mātou ʻa heheu ai, hou mātou ʻa tuatāpapa ai i te tuhaʻa nō teie mahana nei. E ani tāparu ā mātou i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia e te haʻamāramarama ʻo tē arataʻi i tā mātou tuatāpaparaʻa i teie hora nei. Haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i te mau tuatāpaparaʻa, e nō ʻoe hoʻi rātou i tae mai ai. E ʻia haʻamaitaʻi rahi mai ʻoe ia rātou atoʻa. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻaʻore mai tā mātou hara, e ani tāparu mātou te reira i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Nō reira, terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te tumu parau i hōroʻahia mai nō teie hepetoma tāʻatoʻa, ʻoia hoʻi, e piti ʻaito o te faʻaroʻo, te parau ia nō Iotua e ʻo Tarepa, tā tātou i ʻōmua mai i roto i te hepetoma nei. Nō reira, teie taime nei, e ani na vau i te ʻorometua Herehia, ʻia faʻahaʻamanaʻo riʻi mai i te tahi mau manaʻo i tuatāpapahia nānahi nei, pūʻoi atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana. Māuruuru, te ʻorometua Herehia. E, māuruuru taeaʻe Sam, taeaʻe Sam, i nānahi nei, ʻua tuatāpapa faʻahou ā tātou i te parau nō Tarepa. Hou atu ā, te parau nō te mana, te mana o te hiʻoraʻa, e au tātou mai tā tātou i tuatāpapa aʻenei, tē vai ra te tahi mana i roto i te hiʻoraʻa tā tātou i hōroʻa nei i tā tātou mau fētiʻi tamariʻi, te vāhi tā tātou e ora nei, ʻaore rā, i roto i te ʻĒtārētia tā tātou e tāvini nei. Tē vai ra terā mana, te uiraʻa tā tātou i ui ananahi nei, te uiraʻa atoʻa tā tātou e nehenehe e ui faʻahou i teie poʻipoʻi. ʻUa riro rānei terā hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa nei, e hiʻoraʻa maitaʻi? ʻUa riro rānei terā hiʻoraʻa, ʻaore rā hiʻoraʻa ʻiʻino? Nā tātou te reira e pāhono. Nā te aha rā e haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻua hōroʻa tātou te hiʻoraʻa maitaʻi? Nā tā tātou e mau fētiʻi tamariʻi. Nā te mau parau tā tātou e faʻaroʻo nei, haʻatiʻa ia tātou. Nā te reira, e faʻahiti ra, ʻaore rā e faʻaʻite ra e hōroʻa, e hiʻoraʻa maitaʻi tā tātou e hōroʻa nei. ʻUa tuatāpapa mai tātou, ʻāʻamu nō ʻApeta, te tamahine ia Tarepa. E ʻua ʻite tātou i roto noa taua mau ʻīrava, i roto i te pene 15, Iosua te pene 15, e te ʻīrava 19, tā tātou i taiʻo nei, e ʻite tātou, i roto i te mau parau tāna e faʻahiti nei, e ʻite tātou te huru o Tarepa i roto. E aha terā huru? E aha terā huru tāparu, e ani, terā huru tiʻaturi, tiʻaturi i roto i te parau i parauhia mai. Tiʻaturi i roto i te Atua, te mau parau fafau, terā ʻatiraʻa tōna i te Atua, terā faʻaroʻo, terā te hiʻoraʻa tā Tarepa i hōroʻa i tāna tamahine ia ʻApeta. ʻUa tuatāpapa atoʻa mai tātou ē, terā paʻi rāmepa tā tātou e hōroʻa nei. E ʻo terā rāmepa i riro terā rāmepa o te faʻaroʻo. Terā rāmepa tōna iʻoa Ietu, terā rāmepa tōna iʻoa te Atua iho, terā rāmepa te Vārua Maitaʻi, terā te rāmepa, terā te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa atu nō te uʻi i muri mai. E aha te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa nei? ʻUa hiʻo mai tātou ē, ʻua hōroʻa Tarepa te hiʻoraʻa maitaʻi nō tōna ʻutuāfare, e nō ʻĪteraʻera atoʻa. Terā te tahi mau manaʻo tā tātou e ʻāparau nei inanahi. Māuruuru maitaʻi, te ao. Ia. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, te mau manaʻo tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Nō reira, e haere mai ā tātou i roto i te pūʻoiraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati o te hepetoma nei. Te tahi ā vāhi tā hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tā tātou ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, nō niʻa hoʻi paʻi i terā tumu parau, e piti ʻaito o te faʻaroʻo o Iosua rāua ʻo Tarepa. E te ʻīrava tumu nō te hepetoma nei, terā ia i roto i te Heperaia, pene 13 i te ʻīrava 7. E haʻamanaʻo i tō ʻoutou mau arataʻi, ʻo tei parau mai ia ʻoutou i te parau a te Atua, e peʻe atu i tō rātou faʻaroʻo, mā te manaʻo maitaʻi i te hopeʻa o tā rātou parau. Te manaʻo rahi ia roto i te hiʻoraʻa tā tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te tumu parau, te hōʻē ʻaito haʻehaʻa. E roto i te tuhaʻa nei, te ʻorometua Herehia. E te tuhaʻa mātāmua paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahaʻamanaʻohia ra tātou, e mai te mea ra te taime ʻa tomo ai ʻo ʻĪteraʻera i terā pae mai i Ioritana. Haʻamata atu ai rātou i tā rātou ʻaroraʻa nō te rave mai i te fenua nō Tanaana. Mai te mea ra ʻo Tarepa, tei ani mātāmua, tei hōroʻa mātāmuahia i tōna tuhaʻa fenua. E tē vai ra ānei te tahi manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro nō te ʻōmuaraʻa i teie parau nei, e ʻo Tarepa paʻi te taʻata mātāmua. Nō te mea ʻo rāua ʻo Iosua, ʻo Tarepa rā tei hōroʻahia te tuhaʻa fenua mātāmua i terā pae mai i Ioritana. Te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa, iho i te tuhaʻa nei. ʻOia, ʻoia, ʻoia te ao Sam, tē vai ra te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e huti mai, ā. I roto i te mau vāhi, haʻati ē, ia tātou haʻamoʻe, ā, tē ʻite rātou i haere mai nā roto i Ioritana, ʻua faʻaue te Atua, e toru nau ʻōpū, ʻo tei faʻaea i teie pae o te ʻānāvai, Ioritana. Ia tātou haʻamoʻe te reira, ā? E toru nau ʻōpū, e faʻaea mai rātou i teie pae. Te rahiraʻa o te mau ʻōpū, e haere hoʻi i te tahi pae, e rave i Tanaana, e haru i Tanaana, ʻaro i te mau nūnaʻa. Tē haʻamanaʻo ra tātou te parau, ā? I roto i te mau vāhi e vai nei i Tanaana, mea rahi roa te mau vāhi e parau paʻi tātou ē, nō te faʻaau ai tātou i teie mahana. Mai terā paʻi huru e Papeʻete ʻaore Tahiti, mea rahi roa te mau ʻoire e vai nei, ā? Terā tātou, ʻia hoʻi na mea ʻia haʻamāramarama maitaʻi tātou. Tē vai ra mau vāhi, mea rahi roa te mau vāhi. Terā rā, ʻo vai, i roto i te ʻōperepereraʻa, i roto i te ʻōperepereraʻa i te mau fenua, ʻo Tarepa nā mua i te hōroʻahia. ʻO Tarepa nā mua i te ani, ʻo Tarepa atoʻa te hōroʻa mātāmuahia te vāhi. Nō te mea, e ani Tarepa te tahi vāhi taʻa ʻē mai, pāpū, mea taʻa maitaʻi te vāhi, pāpū maitaʻi. Te tahi vāhi pāpū maitaʻi. Te toeʻa o te mau ʻōpū, nā Iosua e hōroʻa. Nā Iosua e hōroʻa terā mau vāhi. ʻOe terā ʻōpū, haere ʻoe terā vāhi, terā vāhi. Terā ʻōpū, te piti o te ʻōpū, haere ʻoutou terā vāhi. Te toru o te ʻōpū, haere ʻoutou terā vāhi. Nā Iosua e hōroʻa. I te hia taime ʻite tātou te haʻehaʻa o teie ʻaito? Nō te mea ʻua ʻāparau mai tātou te parau nō Tarepa mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, i teie mahana, e hoʻi mai tātou iā Iosua. I te hea taime e ʻite tātou te haʻehaʻa o Iosua? I roto noa terā parau, i roto noa terā taime, te ʻōperepereraʻa fenua, ʻōperepereraʻa vāhi. I roto noa terā ʻāʻamu, e ʻite tātou te haʻehaʻa o taua ʻaito. ʻA tahi roa, mai tā tātou, mai tā ʻoe e faʻahiti nei, Tarepa nā mua tei hōroʻahia i teie tuhaʻa fenua, te mouʻa, haere mai ai te mau ʻōpū, e ʻo Iosua, pae ʻau hopeʻa o tei hōroʻahia i te tahi vāhi. Iosua te pae ʻau hopeʻa. Nā mua ʻoutou, ʻo vau, ʻo vau tō muri, ʻo vau te hopeʻa. E tae atu, ʻa tahi ra, ʻa tahi ra. ʻA tahi ra, e ʻa tahi roa, e ʻite tātou te haʻehaʻa a Iosua. Tē vai faʻahou atu ā tā tātou ia e tuatāpapa i te roaraʻa o teie hora. Haere te tahi mau manaʻo, taeaʻe Sam. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua, e nō reira, te ʻīrava tā tāua e hiʻo mai i te taime nei, terā ia i roto i te Iosua i te pene 19. Mai te ʻīrava 49 e tae mai te ʻīrava 51, ʻo tāʻu ia e taiʻo atu nō te haʻapāpūraʻa, e tātara atu ai te mau manaʻo, te mau haʻapiʻiraʻa tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai nō tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Iosua i te pene 19, mai te ʻīrava 49 e tae atu i te ʻīrava 51. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e oti aʻera te fenua i te tuhaʻahia e rātou, ei pārahiraʻa nō rātou i tō rātou ra mau ʻōtiʻa. ʻUa hōroʻa aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te tahi tuhaʻa nā Iosua a Nuna i roto ia rātou ra. ʻO tā Iehova i parau mai ra, ʻua hōroʻa rātou i te ʻoire tāna i ani mai ra nāna. I muri mai, e ʻo Timenata Tera i te mouʻa ra o Eferaima, e ʻua patu faʻahou ʻoia i taua ʻoire ra, e ʻua pārahi hoʻi i reira. E te ʻīrava 51, ʻo te mau fenua teie a Ereatara tahuʻa, e ʻo Iosua a Nuna, e te feiā metua tāvana nō te mau ʻōpū tamariʻi a ʻĪteraʻera, i tuha tere roa i Tiro, i mua i te aro o Iehova, i te ʻūputa o te tiʻahapa ʻāmuiraʻa ra, ei pārahiraʻa, oti aʻera ia rātou taua tuhaʻaraʻa fenua ra. ʻOia mau, e te ʻorometua herehia, i roto i teie ʻīrava parau nei, i te faʻaʻiteraʻahia, haʻapāpūraʻa nō tāua e ʻo Iosua paʻi ia, tāna te tuhaʻa hopeʻahia. E tē taiʻo ra vau, roto paʻi i te ʻīrava 49, tē nā ʻō ra, ʻua hōroʻa, e te pae hopeʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua hōroʻa aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te tahi tuhaʻa nā Iosua a Nuna, i roto ia rātou ra. Mea, e aha te manaʻo, ʻaore rā, e aha te mau tātararaʻa tā ʻoe e hinaʻaro, e nehenehe e hōroʻa mai, haʻapiʻiraʻa, i roto ia tātou i teie mahana nei? I niʻa iho i terā ʻīrava parau. Tē vai ra te tahi taʻaʻēraʻa, te taeaʻe Sam, i roto i te huru o Iosua, i te huru o Tarepa. ʻAita atoʻa vau e faʻahiti ra e taʻata ʻino ʻo Tarepa, ʻaita. I roto rā terā huru, e ʻere paʻi nā Iosua i māʻiti. ʻAore rā i parau hoʻi paʻi e, ʻia terā te vāhi. Tē nā ʻō ra, nā te Atua iho i parau, ā? Nā te Atua iho i parau. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, ʻo te hopeʻa o te ʻīrava, ʻua hōroʻa aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera te tahi tuhaʻa nō Iosua a Nuna. Te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 50, tē nā ʻō ra, ʻo tā Iehova i parau mai ra. ʻUa hōroʻa rātou i te ʻoire tāna i ani mai ra nāna, ʻo Timenata Tera, i te mouʻa ra o Eferaima. Tē vai ra tātou. Tē vai ra i roto noa terā, te mau ʻīrava, te tahi huru. Nehenehe tātou e tāpeʻa mai terā huru nō Iosua, ā? Vaiiho Iosua, nā ʻĪteraʻera atoʻa faʻaoti, ʻia au te parau a te Atua, ʻia au te tahi aniraʻa atoʻa o tei faʻataehia. E ʻite tātou i te roaraʻa o teie hora, nō te aha teie vāhi? Nō te aha? ʻA tahi roa rā, ʻoia, ʻo Iosua, tei hōroʻa hopeʻahia. ʻOia te pae ʻau hopeʻa, pae hopeʻa roa, ʻoia tei hōroʻahia te tahi vāhi nōna. ʻIa pārahi i te fenua nō Tanaana, ā? I roto i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Sam. ʻOia, nō reira, e ʻite ra tātou te huru taʻa-ʻē-raʻa roto i te huru nō Iosua, e te tiʻaraʻa mau, ʻaore hoʻi te faʻatere rahi roa aʻe roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā taime, e roto rā i tōna huru, tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa, ʻua auraro faʻahou ā ʻoia i te parau tā te Atua i tāpū ra. E nō reira, ʻua vaiiho ʻoia, ʻua ʻōperehia te fenua nō te mau nūnaʻa atoʻa, mau ʻōpū atoʻa o ʻĪteraʻera, e i te pae hopeʻa roa, i fāriʻi ai ʻoia i tāna tuhaʻa i hōroʻa mai. E te reira, e te ʻorometua, te parau paʻi nō te iʻoa o taua ʻoire ra. E auraʻa tōna, e te tātararaʻa tāna, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa atoʻa mai ra, e aha te mau manaʻo tā tāua, tā ʻoe e nehenehe e tātara mai, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, teie iʻoa, teie iʻoa, Timenata, Timenata Tera, ʻua riro teie iʻoa, i roto noa atoʻa teie iʻoa, e ʻite ia tātou atoʻa te huru o Iosua, i te Timenata, e nehenehe tātou e faʻahoro iāna nā roto i te reo Hepera, mana. Mana, te auraʻa, te tahi vāhi. Te tahi vāhi, te tahi vāhi iti, ā? Te tahi vāhi iti, une portion, te tahi vāhi iti. E te taʻo Tera, nehenehe tātou e faʻahoro, ʻaore rā nehenehe atoʻa te reo Hepera e faʻahoro iāna, i roto i terā taʻo Serak. Serak, tōna iʻoa, te toeʻa. Te toeʻa. Tā te auraʻa, te vāhi tā Iosua i māʻiti, te vāhi ʻo tei hōroʻahia nā Iosua, ʻua riro teie vāhi, e parau paʻi tātou ʻia tātara anaʻe tātou e teie nau taʻo toʻopiti, teie vāhi iti, te toeʻa. Te toeʻa o teie vāhi iti. Tē taʻa ra ia tātou, i roto atoʻa te iʻoa o teie vāhi, ʻo tei hōroʻahia mai, e ʻite atoʻa tātou e te haʻehaʻa o Iosua. Nāna i māʻiti atoʻa, nā ʻĪteraʻera rā i hōroʻa i te vāhi, māʻiti Iosua i te vāhi, nā ʻĪteraʻera rā i hōroʻa, nā roto i te parau a te Atua. ʻA tahi roa, ʻōna te pae ʻau hopeʻa, tei hōroʻahia te tuhaʻa, hōroʻahia ʻĪteraʻera nā roto i te Atua. Te piti, te iʻoa o te vāhi. Hōʻē tuhaʻa haʻihaʻi, hōʻē toeʻa, hōʻē toeʻa, vāhi toeʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo vai paʻi i rotopū ia tātou e huti tārero anaʻe hia te ʻōpereraʻa fenua, hōroʻa anaʻe hia te toeʻa. Hōroʻa paʻi tātou, te hōroʻa noa hia paʻi te toeʻa, hōʻē vāhi iti, hōʻē vāhi nei. ʻO vai i rotopū ia tātou e au? Te pae tātou e au, ā? E ʻite ra tātou atoʻa te haʻehaʻa o teie ʻaita. ʻEiaha noa te reira, ʻeiaha noa atoʻa paʻi te parau nō teie iʻoa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava 50. Taiʻo atu te ʻīrava 50, ā? I te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 50, Timenata Tera, i te mouʻa ra o ʻEfaraima. E ʻua patu faʻahou ʻoia i taua ʻoire ra. E ʻua parahi hoʻi, parahi hoʻi, parahi hoʻi i reira. E aha te auraʻa o teie ʻīrava? Hau atu ā, ʻa tahi roa, ʻōna te taʻata hopeʻa e hōroʻahia te tuhaʻa. Te piti, te iʻoa o teie vāhi tāna hinaʻaro, tāna i ani, terā tōna auraʻa, te toeʻa, te vāhi iti, te vāhi naʻinaʻi toeʻa. Te toru, haere ʻōna i roto i te tahi vāhi, e patu faʻahou ʻōna i teie ʻoire. Terā tōna auraʻa, ʻua vāvāhihia teie ʻoire. ʻAita e ʻohipa maitaʻi faʻahou e orahia ra i ʻō. Nāna e haere faʻahou e patu, patu faʻahou teie vāhi. I roto i te toru o teie manaʻo, te manaʻo e faʻahorohia ra ia tātou, tē ʻite faʻahou ra tātou te huru o Iosua. Terā huru haʻehaʻa o Iosua. ʻAito te faʻaroʻo i te haʻehaʻa. ʻAre te tahi mau manaʻo, e au teie iʻoa, teie ʻoire, ā, Timenata Tera. ʻOia mau, māuruuru te ʻorometua Herehia, mai te mea ra, e hiʻo mai tātou te tahi haʻapiʻiraʻa rahi roa, e tāʻu e tāpeʻa mai ra, maori rā, ʻoia hoʻi te faʻatere, ʻoia te arataʻi, ʻoia te mono mai iā Mōte, nō te arataʻiraʻa te nūnaʻa, ʻia fānaʻo i roto i te fenua i Tanaana, ʻua vaiiho rā ʻoia i tōna tiʻaraʻa nā muri roa. E ʻite ra ia vau tōna manaʻo tauturu, manaʻo faʻaitoitoraʻa i te ʻōpū atoʻa, ʻōpū tamariʻi atoʻa, i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i tō rātou haereʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia nahonaho tō rātou parahiraʻa, ʻia nahonaho tō rātou oraraʻa, e muri mai ʻua fāriʻi ʻoia i roto i te tuhaʻa ʻoire tā ʻoe e tātara mai ra, te toeʻa o te mau ʻoire atoʻa paha, te vāhi haʻihaʻi roa aʻe. E roto te manaʻo, e mai te peu ra te ʻorometua herehia, tē ʻite ra vau tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo, e nā te Atua e haʻamaitaʻi mai i tōna haereʻa i muri mai. Nā te Atua e tauturu atoʻa iāna, i roto atoʻa i te patu faʻahou raʻa i tōna ʻoire, tōna tuhaʻa fenua, nō tōna ʻōpū i tāna e arataʻi ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i roto i te faʻaotiraʻa paʻi tā Iotua i rave? ʻAita ʻoia e pipiri noa aʻe te mau tuhaʻa maitaʻi o te mau fenua i Tanaana, ʻua vaiiho rā ʻoia i tōna mau taeaʻe, tōna mau taʻata, mau ʻōpū atoʻa i ʻāmui mai iāna, ʻia māʻiti, ʻia faʻaoti tā rātou faʻaotiraʻa. I te pae hopeʻa ʻoia te raveraʻa mai tāna tuhaʻa. E aha te manaʻo, ʻorometua, i roto i terā vāhi nei? ʻOia, taeaʻe Sam, i roto paʻi i te huru o Iotua, ʻia tātou e haʻamoʻe, Iotua, te iʻoa Hepera Iotua, Iesua. Iesua, e faʻatoro atoʻa ra i te reira i tō tātou Fatu Ietu Metia. E riro ʻo Iotua ei hiʻoraʻa tāipe nō Ietu. Ietu, i te haʻehaʻa, nehenehe tātou e taiʻo mai te reira, i roto i te Firipi te pene 2. Mai te ʻīrava 15 tae i te ʻīrava 19. Terā ʻāʻau haʻehaʻa. Faʻahaʻehaʻa Ietu iāna. E ariʻi o te mau ariʻi. Pārahi ʻoia i niʻa i te terōno. Vaiiho ʻōna terā terōno. Pou mai i niʻa i te fenua nei. Vaiiho Iotua, te mau nūnaʻa nā rātou e māʻiti i tō rātou vāhi. Vaiiho Iotua, i roto i te tahi ʻoire. Te iʻoa o teie ʻoire, haʻihaʻi, mea iti, toeʻa. Hau atu ā, vaiiho atoʻa Iotua. Vaiiho atoʻa Iotua i roto i te tahi vāhi ʻua nīnāhia, ʻua tūpararihia, ʻua vāvāhihia. Nāna e patu. Parau mau. E arataʻi teie o ʻĪteraʻera, terā ra tau. E arataʻi ʻo Iotua i ʻĪteraʻera. E ʻo Ietu. ʻUa arataʻi ʻo Ietu terā ra tau. Tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa, te oraraʻa o Iotua, e te oraraʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ʻāʻau haʻehaʻa tō Iotua. Terā ʻāʻau haʻehaʻa tō Ietu. E ʻitehia i roto i te oraraʻa o Iotua. ʻAita ʻo Iotua i ʻimi noa aʻe te tahi vāhi nō te faʻateiteiraʻa iāna. Tē haʻamanaʻo ra tātou hōʻē hepetoma, nā mua ʻo Ietu haʻatātauroraʻahia. Tē haere mai ra ʻo Ietu. Tē hiʻo ra ʻo Ietu i Ierutarema. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, ʻoto iho ra Ietu i taua taime ra i niʻa ia Ierutarema. Nō te aha? Nō te mea te ʻāʻau o Ierutarema, ʻua ātea roa te ʻāʻau o Ierutarema i te Atua. E aha tō tātou haʻamoʻe, hōʻē hepetoma nā mua ʻo Ietu haʻatātaurohia ai, tomo atu ra Ietu, tomo atu ra Ietu, ei ariʻi, nā roto ia Ierutarema, e te mau Hōtana, Hōtana ʻo tei faʻateiteihia i taua mahana. Te uiraʻa, mea nāfea ʻo Ietu i te tomoraʻa? Nā niʻa i te tahi puaʻahorofenua teatea? Nā niʻa i te tahi puaʻahorofenua pōria maitaʻi, tāʻutuutu maitaʻi? ʻAita. Nā niʻa i te tua o te tahi ʻāteni. Tē taʻa ra tātou, e ariʻi ia o te mau ariʻi, Iotua, faʻatere ia o ʻĪteraʻera. Nā roto paʻi ʻoe e parau ia tātou te tahi parau. Mai te peu faʻahaʻehaʻa tātou i mua i te Atua, nā te Atua e faʻateitei ia tātou. Te pūai, te mana, e te manuiaraʻa o te hōʻē faʻatere, te manuiaraʻa o Iotua, tei roto ia i tōna haʻehaʻa, tōna auraroraʻa i te Atua, tōna ʻatiraʻa e tōna Atua i te mau mahana atoʻa. Tei ʻō te manuiaraʻa, tei ʻō te taoʻa, tei ʻō te parapaio, tei te Atua ra, tei te Atua ra. ʻIa faʻahohonu faʻahou anaʻe tātou i teie paʻi vāhi i ʻimihia, i māʻitihia nō Iotua. Tē nā ʻō ra paʻi te tātararaʻa i te vāhi i māʻitihia i Iotua. Tē piʻi iho ʻōna teie vāhi i piʻihia ra Silo. Silo, teie nei tā tātou e nehenehe e taiʻo. E aha terā vāhi? Terā ia vāhi i haʻatiʻahia i te tētene. Haʻatiʻahia i te tētene. Nā te reira atoʻa e haʻapāpū mai ra ia tātou, te hiaʻai rahi o Iosua. E ʻere te faufaʻa o teie nei ao, e ʻere te tāpū fenua, e ʻere te pape pihaʻa, e ʻere te ʻoire patu rarahi, e aha te hinaʻaro o Iosua? E aha te hiaʻai e vai ra ia Iosua? Terā ia hiaʻai e fātata noa ʻōna te mau mahana atoʻa, e pīhaʻi iho i tōna Atua. Terā oraraʻa, terā oraraʻa haʻehaʻa. Nā te reira e hōroʻa mai tātou te tahi mana, te tahi pūai, i au i mua i te aro o te Atua, ā? Te tahi atoʻa hiʻoraʻa, e hiʻo mai te mau taʻata atoʻa ia tātou, ā? ʻAreʻa te tahi mau manaʻo, te ao Sam, faʻaauraʻa Iosua, e tō tātou Fatu Iesu Mesia. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Herehia, mai te mea ra tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, e tūʻati paʻi terā manaʻo, terā hiʻoraʻa tā Iosua i hōroʻa mai, i roto i tāna faʻanahoraʻa, i roto i tōna rātereraʻa, te parau paʻi tā Tāvita atoʻa e faʻahiti ra, i roto i te Taramo 27, e te ʻīrava 4. Taramo 27 e te ʻīrava 4, mai tā ʻoe atoʻa hoʻi e tātara mai ra. Tē nā ʻō ra Tāvita te pāpaʻiraʻa ē, hōʻē aʻu mea hinaʻaro ia Iehova ra, e ʻo tāʻu ia e tītau hua nei. ʻIa pārahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e hope roa aʻe o tōʻu puʻe mahana. ʻIa ʻite vau i te maitaʻi o Iehova, e ʻia ui maitaʻi au i roto, e ʻia ui maitaʻi au i roto i tōna nao. Nō reira, mai te mea ra, ʻua ʻitehia ia Iosua teie faufaʻa, hau aʻe i te maitaʻi e vai ra, maori rā ʻia fātata aʻe ʻoia i te ʻutuāfare, i te tiʻahapa o te Atua. Nō reira, e te ʻorometua Herehia, tē vai ra ānei te manaʻo hopeʻa, e aha te mau haʻapiʻiraʻa nehenehe ā e hōroʻa mai, tā tātou e tāpeʻa mai, tā tātou e ʻiriti mai, nō tātou tātaʻitahi, ʻia au paʻi te hiʻoraʻa tā Iosua e hōroʻa mai ra i roto i te tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana nei. E nāfea tātou te faʻaʻohipa atoʻa ra te reira i roto i tō tātou iho oraraʻa nei, i teie taime nei. Māuruuru, ʻorometua. Roaʻa rānei tātou i teie mahana i te parauraʻa mai ia Tāvita? ʻAore rā te oraraʻa atoʻa, te oraraʻa mai ia Iosua, i te parauraʻa i te hiaʻai rahi i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻoia hoʻi te pārahi ā vau i roto i te fare o te Fatu, te fare o te Atua. Terā tōʻu hinaʻaro rahi. ʻIa fātata vau i te Atua i te mau mahana atoʻa, terā tōʻu hinaʻaro. Roaʻa rānei ia tātou te parau teie parau? E parau ai tātou i te parau nō te haʻehaʻa, e riro te reira ei ʻaroraʻa i te mau mahana atoʻa. Ei ʻaroraʻa nō tātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa. E ʻere te tahi ʻaroraʻa ʻōhie. Nō te mea tē vai atoʻa ra terā teʻoteʻo, orgueil, faʻateitei i roto ia tātou. Te parau ra nō te faʻahaʻehaʻa, faʻahaʻehaʻa. ʻIa au tā tātou upoʻo parau, e riro tātou ei mau ʻaito. Mai te peu e ora tātou i te tahi oraraʻa haʻihaʻi, te tahi oraraʻa haʻehaʻa. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou, e ora tātou i te tahi oraraʻa veve. ʻAita. E ora rā tātou i te tahi oraraʻa haʻihaʻi. Te oraraʻa, e parau paʻi tātou, māuruuru noa tātou i te mea e vai nei, tā tātou e vai nei. E taʻa ra tātou, tē vai ra te tahi taʻa. Terā rā. E aha te mea hōpoi mai ra i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻo tei riro tātou e te mea taoʻa i roto i teie nei ao. E ʻere te mau haʻamaitaʻiraʻa, terā rā taʻata ʻo tei hōroʻa mai te haʻamaitaʻi, te Atua iho, Ietu. Nā te Atua e hōpoi mai i roto i tō tātou ʻāʻau te hau, te aroha, te here, te ʻorometua, te hotu o te Vārua Maitaʻi. Nā te Atua e hōpoi mai te reira i roto ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou, nā atu ā tei roto tātou te tahi oraraʻa haʻihaʻi, tē ora maitaʻi ra tātou, tē tāmāʻa ra tātou, tē vai ra te tahi fare tā tātou e nehenehe e noho, e taʻoto, tē vai ra te tahi ʻahu, māuruuru noa tātou te reira. E taʻo te reira e parau mai ra ia tātou e taoʻahia tātou. Mai te peu ra tei te Atua ra ia tātou, tei roto i te Atua i tō tātou ʻāʻau, mai ia Iosua, mai ia Tāvita i te faʻahitiraʻa ē, te ʻohipa tāʻu e hinaʻaro rahi roa nei, te pārahi ʻāʻau i te hau. ʻĀmene. Nō tātou, ʻoia, nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻia nehenehe tātou ʻia riro atoʻa mai ia rāua atoʻa Iehova. I te haʻehaʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia riro e mau ʻaito o te faʻaroʻo i te haʻehaʻa mai ia Iehova. I te tahi mau manaʻo, te ao ase. ʻIa, māuruuru roa te ʻorometua herehia, ʻua tae atoʻa tāua i te pae hopeʻa nō te tuatāpaparaʻa i teie mahana nei. E te tahi rā manaʻo tā tāpeʻa mai, mai tā e faʻahiti ʻāruʻa iho nei, te parau nō Iosua, tōna iʻoa, hōʻē ā ʻo Iosua, e tūʻati atoʻa i niʻa iho i te iʻoa o Ietu. E te hōhoʻa tā Iosua i hōroʻa mai i roto i tōna oraraʻa, i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo tā Ietu atoʻa ia e faʻatae mai, nō reira, ʻua riro Iosua i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nei, tuatāpaparaʻa nā tātou i teie mahana nei, e faʻahiʻo atoʻa mai ra ia tātou i niʻa iho i te parau o Ietu, tō tātou Faʻaora e ʻaita atu. E ʻoia tei faʻahaʻehaʻa roa iāna, mai tōna tiʻaraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua faʻatae roa mai, ʻua fāriʻi mai te ora, mai ia tātou o te taʻata nei. Nō reira, māuruuru roa te ʻorometua, e teie nei tuatāpaparaʻa i te hepetoma, e te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa roa atu ē. ʻIa ʻahu na tātou i teie mahana, te huru o Ietu, terā huru haʻihaʻi, terā huru haʻehaʻa, ʻāʻau haʻehaʻa. ʻIa ora tātou i te oraraʻa a Ietu, mai ia Iosua atoʻa i ora mai. ʻIa nehenehe tātou ʻia roaʻa ia tātou tāʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. I nō te tahi mau manaʻo hopeʻa nō tātou, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e te faʻahopeʻa tātou i teie faʻanahoraʻa. Māuruuru. Tē pure ra tātou i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu ora ʻo Iehova. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai. Parau nō te haʻehaʻa o Iosua, nā roto i te ʻōpereraʻa o teie mau tuhaʻa, nā roto i te māʻitiraʻa i teie vāhi, nā roto i te hinaʻaroraʻa, te hiaʻairaʻa i te pārahiraʻa i pīhaʻi iho ia ʻoe tō mātou Atua. Mai ia Tāvita, tā ʻoe atoʻa e piʻi mai ra ia mātou ʻia ora atoʻa teie oraraʻa haʻehaʻa. Atua, ʻia vai ā tō mātou tāʻatiraʻa e ʻo ʻoe i te mau mahana atoʻa. ʻIa nehenehe atoʻa rā mātou ʻia piʻi hua mai ia Tāvita atoʻa i piʻi, tō mātou hiaʻai rahi roa aʻe i teie mahana, i te pārahiraʻa i roto i te fare o tō mātou Metua i te ao. Tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E arataʻi ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Teie tō mātou mau hinaʻaro, teie tā mātou